Ulit sabi may nagisakat, nagakukuped. Yun eh. Oo. Ano ko na, tilingan ta. Yun na. Ayo. Ano doon yung parang ini? Ha? Tagas naan? Katimbang. O yan. Tagas? Ha? Tagas. Tagas naan? Kada sa ano? Mati. Kada na na. Ha? Kada nun muna. Hindi ka pa nakababa? Ha? Hindi ka pa nakababa? Ah.